A Sheán, tá an litir seo ceann ar dí is dachar a bhí am scríomh mo héal. Tá athrú imlán taca ar an le duine. Níl rudaí mar an gcéine in éonchar. Is cuilam mo chéad lá, ag bhuaile leatsa. Bhí is agam an sin, gur rud spéisialta adaring. Ach inis, níl is agam. Is cain lom na amanta maithe a bhíagring, na mílte copa an té, na silódaí a bhíagring, na léitheanta sir a thógamar, fiú sa tridanna beag, na gheallar an remote control. Yeah, when I come to her, when the sun goes down, take away my trouble. Bang noig tú cinnte ach caig mé sin a dhéanamh, agus é a dhéanamh ima éonar. Tá ag dulgadí an rank. Bhí freinar an mé sin a dhéanamh i gcónaí, well, níl tú chun méoch mad siar. Siobhan. Yeah, I need her in the night. Yeah, I wanna throw my